Jozo Adžega, Ismet Ivo Ahmetović, Vinko Andrijanić, Krešimir Arnold, Ilija Sađani, Dražen Babić, Tomislav Bajnrauh, Ivan Bajnrauh, Stjepan Balaš, Josip Balog, Zvonko Balog, Dragutin Balog, Đuro Balvanac, Boris Banožić, Pero Baranjin, Branko Barbarić, Lovro Barbir, Đuka Barić, Franjo Barišić, Anđelko Barta, Željko Batarelo, Tomislav Bagmetner, Marko Bekčević, Željko Begov, Stjepan Bingula, Ringo Bjelanović, Ratko Blažević, Ante Bodrožić, Marko Bosak, Dragutin Bosanac, Tomislav Bosanac, Zvonimir Bračić, Ivan Buovac, Đorđe Bukvić, Ivan Srnjac, Ivica Čolak, Stanoja Čupić, Tihomir Dalić, Ivica Dolišni, Josip Dragun. Stanko Duvnjak, Saša Đuđar, Vladimir Đukić, Đuro Ebner, Dragutin Friščić, Petar Furundžija, Robert Gajda, Milenko Galić, Vedran Galić, Borislav Gavranović, Dragan Gavrić, Siniša Glavašević, Branislav Graf, Dragan Granić, Zoran Gruber, Drago Gudelj, Mario Higedušić, Željko Herceg, Ivan Herman, Stjepan Herman, Nedjeljko Hlevnjak, Koljevac, Ivica Horvat, Zvonko Ileš, Ivica Imrišić, Aleksandar Ivezić, Marko Jajalo, Martin Jakubovski, Tomo Jambor, Mihael Janić, Boris Jantol, Zlatko Jarabek, Ivica Jezičić, Zvonimir Jovan, Branko Jovanović, Oliver Jovanović, Darko Jurela, Željko Jurela, Drago Jurentić, Marko Jurišić, Pavao Jurišić, Željko Jurišić, Igor Kačić, Josip Kapustić, Krešimir Kelava, Đuro Knežević, Tomislav Kolak, Vladimir Kolak, Ivan Komorski, Borislav Kostović, Ivan Kovač, Zoran Kovačević, Josip Kožul, Ivan Krajinović, Zlatko Krajinović, Ivan Krasić, Ivica Krezo, Kazimir Krističević, Tomislav Lesić, Mihajlo Let, Dragutin Lili, Dragutin Lovrić, Joko Lovrić, Marko Lucić, Mato Lukić, Hrvoje Ljubas, Predrag Magoč, Željko Major, Zdenko Maričić, Ružica Markobašić, Andrija Međaši, Zoran Međaši, Tomislav Mihović, Zdravko Mikulić, Ivan Mišić, Mile Mlinarić, Andrija Mokoš, Saša Molnar, Antun Mutvar, Darko Nađ, Franjo Nađ, Ivan Nejašmić, Mersad Omerović, Mufat Omerović, Vladislav Orenski, Tomislav Pap, Željko Patarić, Slobodan Pavlić, Zlatko Pavlović, Mato Perak, Aleksandar Perko, Damir Perković, Josip Perković, Stjepan Petrović, Nikola Pinter, Ivan Zvonimir Plavšić, Janja Potorski, Damir Polhert, Branimir Polovina, Vjekoslav Poljak, Stanko Posavec, Tomo Pravdić, Dmitar Pucar, Ivan Radičić, Ivan Raguž, Krešimir Ratković, Milan Rašić, Marko Ribičić, Salvador Rimac, Karlo Rohaček, Željko Rohaček, Pero Simunić, Pavao Spudić, Marko Stanić, Željko Stanić, Petar Stefanko,
Ivan Stojanović, Ljubomir Stubičar, Stjepan Šarik, Pero Šimunić, Vjekoslav Šindilj, Đuro Šrenk, Dražen Štefulj, Tadija Tadić, Dujo Tarle, Antun Terek, Darko Tišljarić, Ivica Tivanovac, Tihomir Tomašić, Željko Tordinac, Tomislav Tot, Tihomir Traljić, Petar Turk, Miroslav Turk, Dane Tustonjić, Branko Ušak, Mirko Wagenhofer, Zvonko Varenica, Vladimir Varga, Mihajlo Vasić, Siniša Weber, Goran Vidoš, Antun Virges, Mate Vlaho, Miroslav Vlaho, Zlatan Voloder, Zlatko Vujević, Slaven Vukojević, Rudolf Vuković, Dominik Žeravica, Borislav Žugec, Ivan Vulić, Josip Zeljko, Mihajlo Zera. Dragi moji, ovdje je neizmjerno hladno i mračno, kao u pećini nekoj neotkrivenoj. Hvala Bogu, bol ne osjećam, samo drhtavicu strašnu i do kostiju studen, do duše studen. Za ničim ne žalim ako je vama sada dobro. Kratko je trajalo, no svakim svojim člankom bio sam tu i svakim okom vidio sam neizmjerno više sjena, svjetlucanja od nekoga tko na svjetlo dana izlazi stisnut i mek. Dragi moji, ne činite ustupak mojoj samoći teškim suzama nakon teškog sna. Već živite kako bih ja živio da sam živ. Kao ptica što zazire od kaveza, kao korak košute u travanjskoj travi, dišite dubokim plućima i preko vas i ja ću disati. Moj rani odlazak bio bi uzaludan kad ne biste uspjeli zavoljeti još nekoga meni sličnog, meni različitog, svejedno je. Bez ljubavi smo samo šarene omotnice i prvi krug do pakla. Znam da će i bez mene trešnje procvjetati i bez mene braćete krupan plod, ali kad vam se sok u ustima razlije i kad majka iznese toplu savijaču, zaustavite nekog, bilo kog, darujte ga, isto ko što biste moje tijelo hranili. I pokazavši mu krasno drvo sred djedova dvorišta, recite: to naš voljeni u trešnjinom korijenu spava.